Jadi, saya doakan ibu-ibu ini masuk surga semua. Amin. Amin. Tapi jan maota kutiko ustaz mangaji, nah. Pasti masuk surga. Alhamdulillah. Sudah tu, memuliakan suami. Sudah tu, alai jan pandandam. Sedangkan yang kita dambakan, peran wanita salehah yang dirindukan surga. Jadi, ndak kito nan rindu doh, sarugo tu nan rindu jo, Pak. Bagaimana mencari kerinduan surga itu? Ya kan? Ternyata kata Nabi, hormati suami. Ya kan? Jan dilawan kalau nyo emosi. Apak-apak itu jo. Kalau dapek istri bacilaleh di bibia, ya, Pak. Mantiak, ciek jo, Pak, sabaleh nyo. Ah, jan dilawan, nyo, Pak. Ya kan? Mangecek jo nyo lai. Ah, didukuang cucu kalaman.